Taeao manuia mai lau Samoa Entertainment TV i Apia. Ua faaopoopo ai nei le faatotoga i Ofisa o Leoleo i Savaii. O le faaiuga o le vaiaso talu ai le Aso Faraile lea na tauau atu ai afi faaleoleo i le Ofisa o Leoleo i Fagamalo, i Asau ma Vaitoomuli. Peitai, o le Ofisa Autu o Leoleo i Tuasivi lea na tauau atu i ai meafale mo le potu taunuu i ai Malo i le vaega e faatalanoa ai mataupu tau sauaga i Savaii. O le potu faapitoa lava lea ua vavae mo le saogalemu o aiga po o tagata foi e taunuu atu mo se fesoasoani a le Matagaluega. Ma taua ai e le itulau o leoleo o nisi o itu taua e atoatoa ai ona faatino le auaunaga i le motu tele. Taua foi e le Komesina o le Matagaluega i le taimi nei, Leiataua Samuelu Afamasaga, lona faafetai o leoleo o Ausetalia ae o le faapaaga ma Samoa ma le fesoasoani mai foi a leoleo a Niu Sila ua latou malaga atu i Savaii ma asia ofisa o leoleo i le motu. Ua se tasi lea o foliga vaai o le galulue faatasi o Malo e tolu e ala i faapaaga faaleoleo, ae o le faamalosiau foi lea i le aufaigaluega ma le latou auaunaga i le atunuu. I nisi o tala, o le feteenaiga o atinae ma tupe maua e atinae ai lumanai o le atunuu, lea ua fesiligia ai nei e le Alii Poto Faapitoa o le fomai, o le faafeagaiga, o le faiaoga, le susuga Upolu Luma Vaai. I lana tali mai ina ua o tatou fesiligia i le poto ma le faautauta, e faapefea ona faia ni fuafuaga tonu ae o lo o ofo mai tupe? O mea tau investment aemaise o le fuafuaga a Amelika o lo o faia nei le eli ane o minerale mai vaega sami o le Pasefika. Peitai, e manatu le Susuga Upolu, ia tatou invesi i le lumanai. Afai ua tatou faaaoga le sami ma le eleele e fai ai lo tatou lumanai, o le a le lumanai pe afai o le a o tatou faaleaga i le sami? O le a le ituaiga lumanai e taua mo tatou pe afai o le a faaleaga le taimi nei? Na ia faamamafa, o le mea o i ai i le taimi nei, o le puipui malu, taofiofi, fai ma le faautauta mea ua aumai e le Atua e fai ai tatou ma tausi mea. Afai e le mafai ona o tatou tausi mea o le aso, faapefea ona o tatou tausia taeao pe a le mafai ona tausi le aso? O le faautauta i le silafia o le alii faiaoga, pei ona ia faamanatu le fia piliona o le a maua, sa o latou galulue ma le tele o faalapotopotoga tumaoti, le deep sea mining lea manu e muamua tupu i Papua New Guinea. I le pe a le silia le 30 tausaga talu ai na ia taunoa, sa o latou galulue ai ma isi ekalesia ma isi faalapotopotoga tumaoti ia tetee atu i nā eliga minerale i le sami. Ma iu ai ina toe aveese tupe a le au milionea sa tuu e invest ai ma toe foi ai kamupani sa tuu e faatinoa le galuega ua gau talu le toatele o le au tetee. Ae o isi lala na gau a latou tupe lea ua toe omai fo mai isi kamupani e eli minerale i le taimi nei. Ma ia faamanatu, ua eli ai sami o le Atu Kuki faapea o lo o faia suesuega i le alititai. E mafai foi ona latou faapea mai e aoga mo aoaoga, ae mafai foi ona faapea mai e aoga mo le tamaoaiga. Saunoa le Susuga Upolu, e le o matua manino pe fia ni piliona pe fia tupe e maua mai ai. Ua toe foi le mamalu o le atunuu e fiafia i le suka enaena e faatau le suka paepae, ina ua faitau vaiaso ai nei talu ona le maua le suka i faleoloa e pei o le faleoloa Frankie Lotopa. O le tala mai o lo o faatali le vaa i le faleoloa Amau lea na taua ua faitau vaiaso talu ona sioki foi le latou suka ae ua lata mai se taimi e taunuu ai. Peitai, e le o faleoloa uma foi o lo o maua ai le suka paepae. Ma talanoa ai le tinā matua 97 tausaga o Falelauniu, ua manaia tele le sioki o le suka e toe o ai Samoa e eli mai le ti vao ma faaaoga le suamalie mai le suamalie o fugalaau o le niu e tipi le siusiu o le pate e le i matala, nonoa i ai le fagu e faatalitali ai le sinasina ifo o le meli. E le gata i lenā, ae o le toe foi e fai faamoega lago meli ma faamautū i le taimi nei. I le maketi, ua $50 i le fagu kuata lita. O le isi lea oloa a Samoa ua tatau ona tua i ai i le taimi nei, o le sioki o le suka peitai o lo o sioki foi le honey latou. Mo le kamupani o le Pure Gātai Vai Honey, lea o lo o taua e le Alii Pule le Susuga Tiatia Safune i Tuuga Tauloa Siaaga, o lo o taumafai lava e faamalie le toatele o le atunuu ua manaomia le honey i le taimi nei. E masalo o le isi lea mafuaaga ona o le sioki o le suka, ma o le tele lava o tagata ua tausisia lava taumafa paleni ma le soifua maloloina. E le o iloa se taimi e toe saoloto ai le faatauga o le suka enaena i le taulaga i Apia. Tala na o le taeao mai lau Samoa Entertainment TV i Apia, tuliloa mai tala i o vai fanua i le afiafi a nanei.